Dobrodošli v novem Aragos Test Red Bull Challenge. Tukaj že me samo pove, bomo probali različne Red Bulle, pa da vidimo, kateri je najboljši. To je Aragos Test Red Bull Challenge. Dober dan, dobro jutro in dobro večer. Spili bomo toliko, kolikor lahko. Kako dobro je. Pa naj me kuklja brcne, če ne umrem danes. Kje to snemaš? Kaj? Kje snemaš to? Kje? Kje je o? Alo? Oj, kje zbude, ej, kaj ima? Diroko. Kje zbude? Ej, prid sem. Dok si nismo videli. Ajde, prid sem. V glavnem. Čakaj zdaj. Preveč. Red to the bull. Skupaj jih imamo 13 krat 80. Poglejte sedaj to računico. 3 krat 8 je 24. 2 da ste naprej. Osem krat 1 je 8 pa 2 je koliko? 104. 104, se opravičujem, 1040. Miligramo kofeina imamo tukaj pred sabo. Vse je 13 krat 80, 1040, a ne? Smo glave te izračune. Ja, 1040. Ej! Nismo za džabe na osnovku hodili! Be close-up, ne? Kao tega njega. Prasička! Mahalo. Kaj si pa tam dol dogaja? Kaj me gledaš? Prvi. Moramo začeti na ta originalnih. Evo, voila, evo, KNS. Klikič test. V redu je, to je, ja. Ja, kaj sem meni več dal zdaj? Komu sem dal več? Učala si, da je gor, pizda ne vidiš dober. Pa gremo! Na zdravje. Na zdravje! Nazaj je. V glavnem vsak Red Bull gre noter. A razumeš? Razumeš. Next, zero. Tam že zgleda za nič, ta ne vem, če bo preživel to. Ej, ja ga je kliknil. Jaz ga prvič, res. To je pa tok, kada bi vodo pil, ampak, Fuck. a veš, da se še en poščije noter. Na koliko smo šli noter? Sabanca z vodo. Dej drugega sam dej. Drugega? Ma ja, dej ne bom dej. Zdaj gremo čez te 3 originale, pa sledice za na konca, razumeš? Okej. Uj. Diši ga dobro. Prvo vohaš testosteron. Ja, od bika, ne? A ti že piješ? To pa je bil monster. Pol je pa apricot. To je Voila. Tak bo... Fuck je bilo to. Ne vem, samo odprl se je, glavno. Dobar, okej, ajde. Ojej! Razumeš, kako je lepa barva. Jaz drugače še nisem videl take. Zdaj enkrat prekašam monster, iskreno. Fuck. Zabuni jogurt, bruno. Kaj? Aja. Kako sem čim zdaj? To je taka barva, veš, ono, kad več ne piješ, tako 7 dni, pa se greš popišat in je krval, stari. Ja. Junberry. Pa če ti odberaš manjšo... Odpih pa na to, če ti je! Kaj bi učil? Sem kaj to Junberry? Moj?
To je to je una rastlinca. Ja, rastlina je, ja. Janeš, z malo čemaža. Ne vem, bomo probali mogoče po vaši. Ja? Ja. Ni neki special, sploh ne gledam. Sploh ne bi. Ni neki special, lej, ni neki special. Special pač, ni lih tako, ni lih tako. Ja. Ni lih neki. Kad spiješ Red Bull, rabo spet puno energijo, kao da svega. To mi je bilo tako, kao. A imaš kakšen naroček nekaj slučajno? Daj pet v WC. Naslednja. Ta prebudi štajerca v tebi. Kako se to dela? Točno tak. Si ga bo. In to si je zaslužil. Pa da ropoče. Šule, pa do sobe. Ni mi. Kaj ti ni? Daj ne, na fukeš, pila na... Mislim, meni bi to všeč drugače. Ko da bi šel s traktom na njivo, pa da bi kravo bil. Da bi govar, je za kosilo imaš nedeljsko te, ne? Pa še 2 šprice da rukneš, te greš pa do najbližjega bara, pa še 2 rukneš, te greš pa še do tretjega, pa še 2, te pa do gasilcev, pa še 4. Ko si pa to štuko, te greš pa še en krok, tak, z avtom, da te bo vsaj stavil, da te vpraša, kaj, si ga pil danes, pa nisi. Zgledam trezni. Naslednja. Ja, Yellow Edition. Veš kako si predstavljam, da sem zdaj na plaži. Ja. Na zdrav. Ja. Ja. Energy drink je to. To je energy, ne? A si dal tega noter? Dej ga not. Ja. Tale je lubica. Aj, bil lep. Sam ni una tipična lubenica, razumeš? Ne. Je tako artificial. Ja, ne, diši ga, joh. Fans, v glavnem, chill. Next one. A ja. Ok, grape. To je blueberry. V glavnem borovnica. Sam realno, da veš, koliko je to sadja. Koliko mora oni sadja porabiti? Realno, ne? Sam je grep, ne? Sam je grape, ne? Sam je grep, ne? Je grape, to diši grape, ne? Je res je grep, ne? Ne diši blueberry, diši grape. Fiksno grep. Mislim, brul. To je grape. To ni blueberry. Čeprav piše, da je blueberry. To je tudi kot jogurt. Ja, borovničev jogurt je to. A veš, une skutke, ki smo dobili Ja. v šoli, Tako. kako je borovnica od spodaj. Ja. Pa ki si najprej uno penco pojedel, pa Po spodnji, ja. Pa ne smeš mešati tega. Ne smeš. Ni šanse, da mešaš. Da uno zmešaš, brat! Ki je res kuna, res, ko una želatina od spodaj, stari moj. Fuck. To 100% krade oni. To fejkajo, zih. BUM! Ko na. 3, 2, 1. Crazy, bro! Ne! Ja, že ja. Speedrun. Meni se že pokava malo. Tame. V Leclerc greš, imaš da nabavaš 4. Ko boš enega spil, boš hotel ta drugega, ko boš drugega spil, si bil tako... Pismo, a bi ta tretjega, boš ta tretjega, ta 3 je pa najmanj, da spiješ, zato boš še 4. spil, zato da zacementiraš konti. 5, 4. Ta je pa green. Ta je goat fruit, ja, to je kaktus. Kakatus. Kaj je spet taka barva šlo? Pa dejma, se ne more spomniti druge barve. Kako kaktus diši? Ne vem, moraš kamelo vprašati. Wow! Tega zih niste videli nikjer. Shit! Pozdravljeni, dame in gospodje. Danes za vas predstavljamo 2 debila, ki sta se odločila, da bosta svoje možganske celice postavila na preizkušnjo. 3 izjemi. Evo. Prvi, Feel different, sam jaz bom zih vse v prvo. Bo se? Bom, ja.
Kao hiter. Začnem tle. Ok, aj. Aj, lubenica, daj, hiter. Vse prvo. Čak, no da... Daj jo sam. Ja, evo, sorry. Sugar free, daj. A jebe, sugar free, sam. Zdaj pa sam počakaj, da je zdaj še... Hiter. Čakaj, no, da pogledam, če je v redu. Dude. Daj on grape. Kje? Kle, grape. Unta za naš grape. Ta, grape, grozdje. Ja. Pička ti ima. Kaktus, sam. Ajde. Oooo! Kaktus, sam. Čakaj, no. Daj ga. Fuck, ko je to? Kom? Leden, ice tea. Leden? Ok, Dalje. dalje. Tu unta za en kur brunica, ona. Borovnica. Zdaj, če bilo, ok. Fuck. Aj. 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 Zero OG kokos, banana, marelica, džun. Klej kokos. Klej kokos. Ok. Marelco da sem. Sam. Ja, Ok. A ti je dober ta? ne vem, zero. Zero? Nimam več okusa, bro. Ja, ful je čudar. Nimam Ja. več fucking okusa. Yes. Sploh ne vem kaj pijem. Ja. Ko je fucking, vse je isto, pa vse je fucking zenku. Daj džumberi sem, ko je sem. Ok, Jim Berry. O, ta je zero. OG pa banana imaš. Ta je zero? O, ja, ta je zero. Zero, ali sugar free? Zero. Zero. Zero? Ja, ta je zdaj prazen. Ta je sugar free. Aha, sugar free. Ok, ta je prazen. OG. OG, ok. To je onda. Si zihar? Ja, ne, ni, ampak. Čakaj, dej, da gre. Ta je lubenica. Daj zamenite to. Kjer ga? A ta prvega pa tega. Ta dva. Ja, to je to. Si fiks? Ja, fuck it. Ok, To je to. to je to. Ja. Ja? Mhm. Zadovoljen? Ne, Ja. ja. Kaj spremenil? Ne vem. A boš probal še kaj? Ne. Ok. Ustaj. Ja, pogledaj. Oh, shit! Ok, čak. To je v redu, to je v redu. Borovnica, ja. Ne, čakaj. Ja. Kaj už sem dal koliko zdaj? Tega. Ker to, klej je še Ful bolj. je težko. Pol pa stari, Ful je težko. pol je pa sam kislina model. Sej čakaj, sem imel pol, imel si raj, pet sem. Tako ne, Tropika, marelica, sugar, zero, ja, tri imaš prav, ja. Kokos. Banana posumka. Uj! Navadno Red Bull. Grozdje? Ne, zero. Zero. Pička mu ja. Ja. Ja, mora biti. Sugar free. Ja. Kaj ja? Ja, ja. Poker face, mej. Sugar free, ja. Ne me Daj. zdaj zabavat, kaj bomo si premislil. Sej lahko ti rečem ja, pa je narobe, a veš. Jaz sem sam rekel ja, da sem ti tja dal. Tropical. Marelica, se sliši, sorry, malo po ti govorim. Ok. Se ga boho nos čakal. Dragonja, Dragonja. še enkrat. Oj. Ice. Ajs. A veš, jaz sem tak narkoman, res zihar v sebi. Ja, verjetno, ja. Boš videl pol na koncu. Zdaj bo tih. Džunberry, grozdje. Res sem že dal grozdje. Ne. Lubenici nisi dal. What? Ja? Bomo čakali. Ne vem, model. Ne. Ok. Kaj je meni zdaj grozdje? Grozdje. Grozdje? Grozdje. Ok. Mislim, da je to sugar free. Sploh ne čutim, sploh ne vem, kaj je to. Jaz ne vem, kaj je to. Res ne vem, kaj je to. Je to sploh, ne vem, kaj je to. What the fuck, modelno. Jaz res ne... Kje sem jaz?
Ta vem, da je prazen. Ja. Dokler so polni, pa ta je. Ta je že, desno že. 6, 7, 2, 4. V glavnem, te dva imaš še prazna. Ja. Ta je borovnica. Borovnica. Okay. Kje je ice, kje je vanilija? Dajmo kle lubenico, Okay. pa daj kle ice. Okay. Borovnico imaš. Kaj? No, ta je ta sladek. Ta je ful sladek. Okay. Ta je sugar, ta je... Ok, grozdje imaš zdaj. Tle si cukor, no. Ta je lubenica. Borovnica. Kam da fuck Ta sem je gledal? lubenica. Okay. Ta je prazen. Daj model, to je vanilija ice. Ja, dej, kle je vanilija ice, tukaj pusti ta grozdje. Džumberry kaktus. Kjer je Prvi, prazen? pa ta. Kle je kaktus. Pa to ne bo tam džumberry. What the fuck. Imaš zadnjo? Plus da to je drugače 100% prav, ne? Ja, imaš zadnjo? To je to, ne? Odlukaj je. Prej, To je mogel biti. Vse imaš. A res? A res? Ja, vse imaš. What? Sam si ravno 3 ure. Kako je ta bil Pilsner Free model leve je? Kako je to sladko? Prav, a veš kaj je še to gon? Ko priješ zdravniku, pa alkohol vohaš. Aceton, ja. Aceton, ja, to. Pa alkohol vohaš, nekaj na to foro, sam z malo brvili. Ko greš zubarju, Pa ti špricne v zob. pa ti špricne šit v zob not. Guten schlafen. Dober je? Ja? Ja? No, na halo. A veš kaj je to? Po morju, oceanu, pa te fore. Majke ti brat. A ne? Fuck, to si dobro zdaj. No. To je dober kokelani. Njene oči okean. Zadan. Waldemeister Pink Grapefruit. Conti. Opa. Zakaj je ta zelen? Ekle pa ni logike, presežen. Kako je ta zelen? Zakaj? A razumeš, oni bi mogli delati te trapake. Če je vijolična, je vijolična. Počvinke, če je vijolična, je Če je vijolična barva. modra, je modra. Dobro, kaj je bil? Tako. Če je zelen, je Ja. zavajajo prasci. To zavajajo in to je res. To so travo noter nametala, kaj je Sam voha se katrava, stari. A to je Waldmeister, Waldmeister, in kaj je Waldmeister? to je nemški. ali? Ja, mislim, mora biti nemško, jaz tega ne razumem. Čak samo. Jedno. Gozdar. Ja, sej ja. Ja, sej je res, kot da bi z gozda prišel, ne? Zato je vse majster in majster, ne? Ja pa Wald. Ja, ja. Wald. Ja, Wald. Gost, je kaj? Waldmeister, Grapefruit, ne? Wald. Brat, sekel seko grozdja, razumeš? To je znač verjeten. Na zdrav. Začne se dober, aftertaste, fucking obupan. Sploh ne vem, kva sem spil zdaj, že sploh ne čutil. Travo si pil. Drugače kakšno ima? Ganji. Ja, po ganji ima, ja? Ganji. Ja. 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 Iligar v glavnem. Trava. Trava. 100%. 100%. Pa še za noč je. Še za noče, ne to. Lej, kakšne grozga. To danes gre na X. In zdaj prihaja trenutek, na katerega smo vsi čakali. Darila preprosta, a ne usmiljena. Vsak bo dobil svojo pijačo. In tisti, ki konča prvi, pridobi 1 točko. Jaz sem živčen. Sem ravno živčen. Ok, ajde. Evo. Ko bo kliknil, gre. gre. Ko bo kliknil, gre. Okay. Sam kliknil. Sam kliknem, ok. Kaj si, ja? Smislen loš, ja? Neki si se pohladil, hiter, ja? Drugač ni bil bed, Ful je bil dober. Drugač ni bil Res je bil dober. Drugač sem ga že pozabil, ampak je realno ni bil bed. Tega, ker nima tazga Ja. močnega okusa, ampak je tako Lepo te, ful lep. lepo poboljšate po duši. Ja. Urmon ste te pa, Vnos da te nokautera, pa Uf. se sežni. da bi lahko avto dvignil. Ja, na kamion. Končali smo? A Ja. bo zdaj še rekel, ne dela. Bo zdaj. Ok, sam država stranka to... Ne, v bistvu ne. Ne. Ja. Tle. Tle, tukaj so slabi. Tam so Tle boljši. so dobri. Ta je toliko jak, ta je... Dober, zbudite takoj model, kada bi... Ampak bo plejovsko, ne? To je res za noč. Pa verjetno so te dva ta zadnja. 100%. Pri temu ne moreš spaliti, ravno ne moreš spaliti. Tale bo šel
bolj na to stran. Jaz sem neki bi spil, bum, Red Bull, direkt v žilo. Ta je bil tako, no? Ta je bil tako, 6, 7, 6, 7. Ta je tako kle. Dajmo ga tle pustiti. Tropical Lunch. Kle. Ja. Ja. Ni bil tako top, ampak je bil red. Dober je bil. Ne, tega sem ga videl. Ta je bil Res. Ta je bil... Actually. Štolerci! Kam ga bomo rupnali? Da. Ta je bil, lej. Ne, a res? Ljubica je tukaj. Oj. Kle. Ja. Ano. Ta je bil ravno grep, ne? Ne. Ja, ta je jogurt, ne? Oh my fucking god. Ja. Ta jogurt. V bistvu... Morje. Morje. Ta pa res ne vem, Ne vem, no, ampak... Pa dobro, glej, bo za ljubico. Tako bi obrnil sam. To je to, kar bi naredil. Fiks. Tam je res tako, pač je v redu, ampak ni lubenica, stari. Ne vem, raje bi tega vzel kot tega. Dobro, bo lahko ko si da v redu. Okej, zdaj imamo pa... Meni je osebno ta je moj najljubši. Ta je pa... Drugače, lahko je. Kokain, sam da je v Red Bullu. Shit! Ja. Snifil bi, veš kako bi snifil. Da je bilo to v prahu, pa model jaz bil narkoman. Jaz bi se ubol bi se, na travniku bi tekel do gozda pa naprej. Do Amerike bi peš pršel. Fuck, in to v 2 dneh. Res je dobro. Trava ni zdrava. Wow! Mislim, da to prvi rating je ravno v redu. Ta je ravno dober, ne? Mislim, vsej so 2 naredili, Ja, ampak ta je dober. Ta je dober. Ful mi je všeč ta glas. Zdaj me pa poslušajte, ker sta oba tok nesposobna. Moramo navešati trajno to love. Pravila. Kdor ne spljune, dobi točko. Oh, Jesus! Si pušno, ne? Kaj fuck se je probudil? Veste ga, model. Shit. Fuck, model. Ja, noč ne? Evo ga, punishment. Kar 2. Če se eno po nasmeču odbije, kam ga boš počel? Kaj? Sem. Ja, kam bi ga ti rajš, ne veš? Sunday. A si? Ja. A si? 3, 4, ne, se te ne bom. Še enega. Ne. Dej ga kle. Ne, no. Dej. Pa nočem, no. Dej ga. Ne, no. Dej ga. Zakaj? Zato. Pa še enega, Dej. kaj si? A boš pekel? Ne. Pička. Si kaj mislil, model. Shit. Model, ne, no. Ne, to ni dober model.